Anyicool still cooling. One no dog I am you. Osondu Agu Ike. Mbulu kele kele. Mbulu kele kele. Olu okonilu. Mbulu kele kele. Osondu Agu Ike. Mbulu kele kele. Mbulu kele kele. Oi. Banale ndilo mo. Banale ndilo mo. Obeli gebo mu bu onwe ya. Obulo kwa monye jaka ya bu onwe ya. Isi gaboze. Wana ne modo gweme. Wagwa kakyoto. Ana ewe kwa kalaka. No kwa makonya kaya di ochana. Manguda labia ne kununu, manguja lemba ne kununu. Chuku vyako le muzo, uzele muzo belu mazuno. Beka ndini ne nachumu, beka hanchaka munazuno. Mbulu kele kele, ulu okonilu. Mbulu kele kele, mbulu kele kele, mbulu kele kele, mbulu kele kele. Osondu Agu Ike. Vamos kele. Umuna wale ife magalono. Ife bagi gomeleme. Onwale wake wigolobia. Waka na kwa apalawa. Apalawa bu ofunwa. Amosu wale ya batoke. Apalawa molone nana. Apalawa bu onyojo. Abatoka palawa mwele nkita. Aha ya bojo. Nkitocho. Ubosi ona Abuja. Apalawa na bale nkitoso. Apalawa. Aha. Gelinti. Oi. Magana wali femelo. Apala waja bale nkitosono. Magana na ya di lozi. Wande magana na ya di lozi. Apala wa molona nyapo hapo. Fuge bagu na bale nkitosono. Na bala kumbano. Woi. Ebo bu na fala wa bulu kita. Wande mano na bale yosono. Na kita na chubani yosono. Until that day. Just one day, Apalawa na ga school, Apalawa na ga nuzo, Apalawa na nyaniru, wefuza nkito joko na bianu, Apalawa walosono, nkito chuba Apalawa, wande Osondu Agu Ike, eba Apalawa na kwazili nkito joso, kona wazoso, Apalawa wakuna chofia, nkito jowe tonu onike. Mbulu kele kele, wano nye na bale nkitoso. Kabasele bakulaku, wano bugini kayeme. Mbulu kele kele, eba pala wana boso. Ebo na bale nkitoso. Eba wuko jibako na jofia. Eba wuko mitilaku, owa bakulaku. Onye na bale nkitoso. Befuzi aku, wane kwese mugo yeme. Apalawa weti wembu. Chimo beto akuwari yo. Ebe muna akwazile nkita. Kabaza bakulagu. Onanya na kandi. Wane nagu nonu yanu. One kwa nanya na kepe. Wane nagu no kwa yani. Apalawa weti wembu. Otiwe nemo kokoko. Obesetu akuwari. Apalawa weti mbu. Akuwe kwa wegu. Apalawa weti wembu. Agwa babegu. Apalawa ejua. Kedisi kagu na balegu. Agu wese falawa. Agwa ne lilo kwena guibe ya. Mbulu kele kele.
Akubechuba nkita ojo nkita ojo we waloso makana pala wa bago mulugelekele ibamugelekele mulugelekele ewu ochiboy agameji ujo wedela menenu amusa dilo ma batoke amusu nilu no nwanne ifo mane ninu manekene de chuku magana madi abulozi chuku oluokole manguda la bebe oluokole neku manguda bebe Woyo